Karbi Anglong rong saramai pen perangkia mai kangni. Greater Denarong Youth Association sa hinpen Denarong ahithi ke pangthirpon. Khatkati Football Championship 2026 Sangdong Kiti. Pini adab birta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tangte pini adab birta juitha. Jakhong ni phaipo surihini rengkora trokani Karbi Anglong rong saramai tiripia sai hemalong perangkia mai ke padopon. Atheke rong asar kali de datuma phan TVDC chairman ke hokalu KAAC atum ke pajere putak KARAA atum ningkang sam lapen la so putak ki pitang atum anaphanta puthot JN thulap nangji pu ke hang padolo lapen jongsi JNA lipute arni hot hepin pen jakhong ni phai trok arni kache song pedoji pusi KARAA atum pangdaklo Bontala Soputak MLA Mate KACCM Dr. Tuliram Ronghang RDPC KARAA Atumpen Jakhong ni Phai Pho Arni Chingki Chingwai Linsi KARAA Atum Akemang Atengpen Kepachun PG Aphansi CEM Lamchak Chipidunlo Laso Tengpen Si KARAA Atum Tame Kache Songji Aphan Puthot Arni ke Hotabangke JN Tudetlo Mate Che Song Selopusi Pini KARAA Atum Perangkia Mai Phasi Perangkia Mai Pen Pangdak Pon Chulo Dilitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen itu kara Karbi Anglong rong sar mai hin pen ini litum chingki che than pon alam the la hanje pena pen litum angasek doji pusin litum ma thapon lo weda litum CM sar pen kadowe council tim pen litum chingwai lo i angasek bandon ne lu pusena ja pulo se la bang so litum akimang pon alam litum jitu alam with memorandum ki people alam putak do am dami siam sar bang ma chak lo na pachun people po si la so bang so na pachun people po jani sin ta ki khoi pon lo si alang li si ben si na pachun people po se alang li ta lam chak na ji pi lo la pen jitu Karbi Anglong da non jitu chairman TVDC chairman ki people along sa mi alang li rong sar do an phan si people po se alang li ta pedak lam chak na ji pi lo la pen hadak jitu member bang ki doi Kalau semember orang sampai orang asal fansi pipon tu pusat pedap tu alang li lam cakung cipilo. Penili tu mihin pen alang li fan kacung li ponji bangke ilong long ni pakeng ni dola. Salah bangso long sampai ni tu karasong beda kisaman chairman kilong li da list ka vidola. Hadak ta CM sar fan cuni li pon aja. Bangso chairman long tani tu fan itu bahani na tapi pon tuji fansi alang li fan akimi jitu Kini na thap ponji phansi rang le phanda chunu ri ponot india hoi kan TVDC na ke pi bangane tum choro piklo rang le tum phan an se kur rang thupo jelo lapen jitu TVDC nang ne pu kisamana song tum kenengi pon la ke chugidam tang puchesari dongkalong alang tum hangar sek apen SRC tum kenengi pon la bangke chokche pusini tum puda the TVDC ke nang ne kali kenang ji pu tum puda the Pasal TVDC yang si awedan lo puto de Karbi Anglong ke kawan ma development de jeep pusin tum chini da. The TVDC nang ni lo pulo nang the develop pit pu pusin tum chi thegam lang the non theglong lo Nagaland tame son develop pit lo. Meghalaya tame apang ke thang da bi ada. Tame non bang ke Meghalaya ta develop pit lo so TVDC nang ni bang jani si tini develop pit lo la state hini tame Lasi ladak Karbi Anglong ta TVDC nang ni lo pulo nang te TVDC nang ni lo pulo nang te dak develop pik pu tim te thegam lo TVDC ke arong to kono ta de thai ponon bang ke lasi TVDC ke dorkar the pik bang lo sin tum ke la TVDC nang ni tu phan ke ni tum ke condemn lo pusi pini so media hoi pen pono Lapen kachi songji po amen pen KARAA atum kachi sikding ke wangchi atum anta wang nang nelo pusi KARAA tiripi atum pen pachini pon chulo. Anparta kedam tang vo sik ni phai inkora trok siar ni dongka mukamalong APHLC atum sit in demonstration along APHLC JI ka thar pen kaning je pon TVDC alar share one capsi
นางเนจีทีวีดีซีเกนางเนปัวพุทัก KARAA อตุมเป็นเจไอกาทารพันเพรังเคียไมลงเป็นปินเรมปอน Karapan ni keklong lam thi council CM sarpan chenglok council bitung tum nil tumpan kemang son napachun pipu pu alam thi pi penajo penapen angar strike dui polap the bangke nil tum temporarily withdraw lo ini pen sikadu verong sarpan da chuning rilo penapen so angar strike bangai nang le tum nang nelo lapen la solong si itum dolo PDVC ke karbenglong rong sarame tum amang ke tekching pen a demand our mulo dasi TDBC paduvek nai pusi ka demand ke cheng pen dadu council of pen cheng lok central government state government of itu melas according to 6 schedule so teng pen tuma demand dolo dasi so demand na teng pen itu demand lo dasi nono bang ke chok ya pan karbenglong termas council team karbenglong tumta naklem pipu puga che cha teng pen sinil tumta padap ching wai lo so teng sin tum kado be program mata temporarily non bangen tum la educational program bangai withdraw lo la ti lanchot lo la pen iselam the bang ni tum kaning ji kang tung do iselam the kaning ji kang tung do bang ke TBC bang ke nang ni stop nai pukipu la so element pan bang ke rong sar mai tum ke support pe rong sar mai tum ke support pe la si TDBC la so abang ke pa implement nang ne stop nai ba ko pinia asong si pa claim ni servan kep to pini si claim nai pu si pu lahai ta concrete la so system ba claim thek theti ko ba ni tung support pe stan tung ba TDBC ba execute long back nai pu si ni tung ke rong asara me kar benglong rong asara me pen ke demand pilo ta so teng si council so nang chi kroin lo churo lo council so panta ta si la TDBC nang ne po element apa namang ta immediate ni tum la hai puthak nang tum ta chi withdraw nai ni tum ahin pen ke kara ahin pen ke condemn lo kasu kaning ya por bang ke asi ini press media long ili tum rong saramai hoi pen kaning ye la lo kado atum phantane alang Indian constitution long alang li pachini theke pot alang li bangke political bang thurna lo apose alang li bangke promat tina tame election lo bangke itu cerap situ na lo dasi di bangke pudam ji bangla lo dasi seksedor bangke la TBDC nang ni pu bangke alang li tipu bangke ni litum kara song penge condemn lo alang li meeting do that pen ni tu phanang than lo da so scheme ke wan ye bangke ni tu bangke ala tene so scheme ben wan ko lo sitame itum seksedor long bangke itum bangke dakke avik itum ke thandak lo lang li phantame CM sar phanta choro parpik lo so dat ni tum ka do vi rong sar do an community tum dam pen alang li bidi sore ke sini pot ni tum phanang thanang pare pot ni tum CM sar tu ram rong hang sar phanta suri se kardom pc rong sar me hen pen ni bidi sar rok sar tok bi hen pen tu ram rong hang phan suri se kardom pa ye Dena ronga hithi aphan kangchir na ya hithi ke paman pon chi aphan pura greater Dena rong youth association sa hinpen pater pipon si jakhong po ni phai pho arni ada por phai trok si apor dena rong hithi angkang along arni sia pharman ke pangthira sai ke dengpon Greater Denarong Youth Associations ke damtang vosi ke chiklu ni phai inquirer ke parni Denarong along ama hang pathek ponsi ke chengsi asai angdeng Denarong hithi long pensi ke pangthira sai dengpon Bangso ke pathir pon along Denarong Town Committee hin pentame cherap chitu ponsi Denarong hithi la pen vothunga je hithi long ke pangthir thip pen dustbin sompon Kepangthira sai ke deng pon along Denarong Town Committee Chairman Pradeep Ingti Chitong Donsi GDYA bitunga tuma phan kachuro la pen kurwang thu pajir ponsi Denarong hithiang kang along keter ke air ke war jam pon pe de jia phan kulat ke do tuma phan la pen ang tan pen ke banga tuma phan tuning ripon pedo Kepangthira sai along
GDYA Bidisar Pavitra Rongpi Maipu Krishna Singnar Lapen Chunbang Sai Hon Timong Lapen Arisang Hotum Ahinpen Denarong Town Committee Lapen Denarong MPHC Denarong Kareng Medical Pharmacy and Parta Chirinti FC Atumaphan Kachuru Pajirpon Youth Association pen cleanliness drive ding polo la solong nilitum kachupa pon Chirinti Football Club tontanan chitong dun la si cleanliness drive ki aprang town committee pen sitame claim bomb lo sitame ilitum long dukan ke do tum sitame belek ang ton public tum sitame kiter ke barbang disiplina videt tek lokaling ko nama war phet dustbin bang chelang kon pe war tha war pruso tek kon lo la si pini nilitum greater than arong youth association pen pangthir asai bang claim pon lo la so things si non next pen bang ke market long sitame kiter ke bang bar videt pu sining thelo town committee tum manta churo lo alang tum sitame nilitum hanang sirap dun lo equipment sitame nang pi pon lo pinita dasi non next pen bang ke anu tin sitame nili chuning rilo bojar long do prong tum an sitame prong ben ke bang tum sitame kiter ke bang ke bar videt non athe ili tum le chelang pon pi pulote ko masinang lang kon lang ladak ke bang kaprek bang ben si akiter ke nang war pi bang avelu ili tum si claim pon ang pol hai ke non ili tum youngsters tum non claim pon lo laan thak thak si non ke bang school tum sitame initiative en poning school tum ta lahai ke than pon ang po civic sense bang ili tum kichep develop we kinang sort athe most importantly ke civic sense lo itum Started na rong youth association mati GDYA asong amang mate te pen pinili tung ke cheng si asai ke deng lo kipang thir asai mati cleanliness drive atipi gala lo denarong long kipang thir dak pangthir bom lo chokamar tung dak karkok pini tung system ke wardim ka bedera joy pen si ke tera bang ongunak lo konani along si pangsom si ongunak lo so jok dak denarong bang angnim bang kemen thu kemen ula son angnim bang dolo hong ba ala so angnim hong pa weda di fansi pini bani tung dak khala ki bui hu pa pini posa mili tung hum pon lo hai war pon lo asiki bang jilang ani pen bang ke kadu bela dak den rong long ke bang tung phan mate dak kulat ke chubi tung phan sta me ala song pang som che ji khala ke war dam vek ning ji dim no ke war dam ji fansi chunri pon town committee area lo Bengaw bazar along GDYA Greater Denarong Youth Association alang litumpen dak Denarong bazar along kapangthir pon asai ki claim pon aso asai claim pon bang mepi kalam lo apen nilitum Bengaw town committee hin pen stame alang litum ham churu pi kan lo je kapangthir asai ki claim pon theka bangke apen alang litum nilitum town along kai case tame lasonang acharat bang chitu dunu abangke nilitum alang litum kai kita hir jumi pidi lapen lapang so kapangthir along anutin ta mathanangji de eminadim kuchemat hapen menasi che pangthir nangji katu kobe angkang pi along anutin sitame kapangthir asai long mga cherap chitu dunangji only la GDYA labang so asong pen ki claim chop ke kasi kadu ko vera sa tame alang litumulong kacherap tu dun bang du nai lampar sa tame Bengaw town committee area labang so angkang thetang lake parok kwan ta puri greater than arong youth association pen cleanliness awareness keding pon along na charap dun do Chirinti Football Club pen sitame na chetong dun la pen lang pon ikha gapu ter ke dak mat highway ri malo lake highway long masi war thor det ili tumbhan ake sardum sinang japon pu pasini tum ning khelo sitame dak lang nam elo bote youngsters tum se ka do ka sitame na chetong dun chot nili isi ki chuning rilo je ake sardum sitame la so movement long nang join no kali polote ili tum paprang thekhe de di non ba ke yo kadu ka ili tum youngsters tum masi claim pon lo lapsi ke sardum ta la so movement on ili tum nang join no la aso se pangthir pon nang denarong nili tum motivate lo denarong town ke number 1 ki clean long se nili tum claim pon pusi matha pon lo lapsi kadu ka sitame dak le nang support nang chirap don la
Jakhong ni phai pho surihini rengkora trok arnikang sampor phai plia pormalong khatkhati sport associations ke pathu aklamalong khatkhati football championship ke pathu kachipatir pipon lake khatkhati bazar committee hinpen labangso khatkhati football championship angdung kiti ke pathu ponalong aluhi sarpo manpeng pen kachitong dun Bokazan municipal board chairman Sardili Bey manpeng aluhi khatkhati sport association samaipu Raju Teron SGB Babu Bongrum khatkhati bazar committee amaipu Longsar Bongrum Rongasar Silendra Tokbi Pencheng Lokke Theke Dingatum Chetong Dunsi Bangso Liralon Bidun Pini Khatkhati Football Championship Angdung Kiti ke pathu pon lake Central Khatkhati FC Lapen Karagaon FC Aterang Atum Angbongsi Ingtang Kring Pen Chepate Pon Central Khatkhati FC Aterang Atum Thekmu Chodajok 3.0 goal Nil Pen Karagaon FC Aterang Atum Aphan Parempon Detlo Ke hayanong e tangka suring koi lapen trophy lapen kerema tumaphan tangka suri cap trophy pajir ponlo Best player anong e ke long pon lake Simon Singh Best goalkeeper Longdiri Terang Best defense Sorab Hussain Players of the tournament Somon Teron Best discipline La Horizon FC Bokazan Hanjanglang Sopen Bisnulek Thenang Kilo Berta Tang te pini ada pabirta bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru